milczą, dusza śpiewa, kochaj mnie. Bez miłości świat nic nie wart, kochaj mnie. Cały świat dokoła tą miłością tchnie. Wszystko mówi mi, że ty kochasz mnie. Troszeczkę sercu wstyd, że bije walca rytm. I nie ma nic we krwi, jedynie walc, jedynie ty. Sercu nie potrzeba słów, o swej miłości do mnie mów. Już tylko jedno wiem, że kocham cię. Któż z nas nie zna tej pieśni z operetki Wesoła Wdówka w wykonaniu Jana Kiepury? A dlaczego dziś o tym? Usta milczą, dusza śpiewa. Dziś niedziela kantate, czwarta niedziela po Wielkanocy zachęca nas, abyśmy śpiewali Panu pieśń nową. W psalmie 98:1 czytamy. Śpiewajcie Panu pieśń nową. Każdy, kto będzie wzywał imienia Pana, będzie wybawiony. Księga Joela 3:5 oraz w Dziejach Apostolskich 4:12 czytamy. Piotr mówi o Jezusie. Nie ma w nikim innym zbawienia, albowiem nie ma żadnego innego imienia pod niebem, danego ludziom, przez które moglibyśmy być zbawieni. Nie ma innego imienia. To Bóg okazał nam miłość, kochał nas, pokazał nam to, dając nam zbawienie. Czy to nie jest powód do radości? Powód do chwalenia Go, śpiewania Mu na chwałę? Śpiewajcie Panu, jesteśmy zbawieni, otrzymaliśmy to zbawienie. Warto się z tego cieszyć. Szczególnie dzisiaj, moi drodzy. Pieśń może być także modlitwą. Może być wylaniem wszelkich trosk, wszelkiego tego, czego się boimy. Możemy modlić się z radości, ze smutku, ze strachu. Możemy modlić się o pokój. Możemy dawać sobie nawzajem nadzieję śpiewem. Czy twoja dusza, tak jak było w cytowanej na początku pieśni, czy twoja dusza śpiewa? Usta milczą, a dusza śpiewa na chwałę Pana Boga? Myślę, że kiedy jesteśmy zakochani, to wszystkim nam chce się śpiewać z radości, chwalić się tym, żeby cały świat o tym wiedział. A kiedy ostatnio tak bardzo czułeś miłość Bożą na sobie i swoją miłość do Boga, że chciałeś to wyśpiewać całemu światu? Dziś w niedzielę kantatę chcę cię do tego zachęcić. Abyś nawet jeżeli nie masz głosu i nie chcesz tego wykazywać na zewnątrz, to może twoja dusza śpiewać na chwałę naszego Stwórcy, na chwałę naszego Zbawiciela. Bo On jest, nie ma w nikim innym zbawienia, tylko w Nim. Bóg obiecał, że każdy, kto będzie wzywał Jego imienia, będzie wybawiony. Ufajmy Mu i dziękujmy Mu właśnie nutą naszego serca. Módlmy się. Wszechmogący Panie, dziękuję Ci za to, że dałeś nam taką wyjątkową możliwość śpiewania Tobie na chwałę. Dziękuję Ci za to, że przyroda daje nam przykład, kiedy spacerujemy, możemy słyszeć pięknie śpiewające ptaki. Dziękujemy Ci, Panie, też za to, że dzieci tak beztrosko śpiewają, nie przejmując się. Pomóż także nam, na chwałę Tobie, śpiewać, nawet jeżeli chcemy się wstydzić, wstydzimy się za to. To, Panie, dodawaj nam sił, abyśmy po prostu w głębi serca mogli Tobie na chwałę śpiewać, bo jesteś naszym zbawieniem i nam dałeś wiele rzeczy. Dajesz nam każdego dnia. Błogosław nas i strzeż. Amen. Błogosławionej niedzieli.